Bueno, mi gente, quiero mandar un saludito a mi amigo Nelson, que siempre ve mi video, siempre está activo ahí, así que un saludito para Nelson, ustedes saben. Volviendo al tema de la nevera, lo vamos a dejar a medio llenar, a ver si se bota. Si no se bota, entonces terminamos de llenarla, mi gente, porque no podemos estar desperdiciando el agua, ustedes saben cómo es. Lo vamos a hacer a medio llenar, a ver si amanece vacío. Bueno, mi gente, ya pasó un día de que llenamos la nevera y veo que sigue nítida. Ya se puede llenar por completa para pasar el huevito para allá, mi gente. Vamos a pasar el huevito para allá.